Bonjour les grandes sections, on se retrouve pour jouer avec notre limace aujourd'hui. Et on va chercher où se trouve le bruit de la limace. On se rappelle, le bruit de la limace c'est... Très bien. On va commencer par le lapin. Donc le lapin, on va chercher combien il a de syllabes. Lapin. 2 syllabes. Donc je dessine 2 ronds. Lapin. Et maintenant je cherche où est le bruit de la limace. Lapin. Lapin. Donc le bruit de la limace, il est dans la. Il est dans la première syllabe. On continue avec le plateau. Plateau. On cherche le nombre de syllabes. Plateau. Maintenant, on va chercher le bruit de la limace. Où est-ce qu'il est? Dans plat ou dans to? Donc je dessine mes 2 ronds qui correspondent à mes 2 syllabes. Et ensuite, je vais faire plateau. Pla. Et je fais le point. Maintenant, je vais chercher dans melon. Melon. Je dessine mes 2 syllabes. Long. Le bruit L, il est dans le long. Maintenant, on va chercher dans caméléon. Donc déjà, on cherche le nombre de syllabes. Allez, dessinez le nombre de syllabes qui correspond. Caméléon. Il y a 4 syllabes dans caméléon. Maintenant, je cherche où se trouve le bruit de la limace. Caméléon. Le bruit de la limace se trouve ici. Maintenant, vous devez faire avec koala. Vous devez faire avec éléphant. Et vous devez faire avec poulain. Parasol. Journal. Lavabo. Ventilateur. Et cheval. À vous de jouer.